بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан рузманалде вачӀине бокьарав чиясе гьаризе сунатал жалазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана рузманалде вачӀине бокьарав чиясе сунатаб бугин абун, гъосда гъоб рузманалде вачӀине тӀадаб гьечӀонанигицин, тӀадаб бугев чи вукӀа, тӀадаб гьечӀев вукӀа, гьев рузманалде вачӀунев чиясе сунатаб бугин абун, жинца черх чуризе. Амма досда гъоб лъим батичӀогун, гъолдаса гъоб хьедаса дов гӀажиз хьананани, гъосие сунатаб бугин абун таяммум жинца гьабизе черх чуриялъул нияталдалъун. Гьединан черх чуризе сунатаб бугин абун нехеца цӀалана рогьел баккун хадусан рузман къоялъ. Амма дов кӀал ккурав чи жив хӀинкъананани, дов чордеялдалъун рузман къоялъ кӀал биххизабилин абун, гъосие гъоб чордей тезе рекъараб бугин абун нехеца цӀалана. Гьединго нехеца цӀалана рузманалде унеб гӀагараб сагӀаталда, гьеб заманалда чордезе цӀакъго хирияб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана сунатал черх чуриялдасан бугин абун, кӀиябго гӀидалъул къоялъ чордейги, гьединго бакъ-моцӀ ккураб мехалъ чордейги, гьединго цӀад гьариялъул как баздехъинаб мехалъ гьеб мехалъги чордей, гьединго хӀежалъул заманалда гьенир ругел чордеялги, гьединго хварав чи, чурарав чи чордейги, гьединго машкӀидалда игӀтикафалъе чӀолев чиги жив чордей вугин абун, гьединго щибаб Рамазан моцӀалъ сардилъ чордезеги сунатаб бугин абун, гьединго би биччан хадусанги, гьединго черх хисун гьелдаса хадубги, гьединго кафур чи жив чордеги вугин абун, жинца ислам босараб мехалъ. Амма гъосда гъоб тӀалъуларин абун нехеца цӀалана гӀемерисел асхӀабзаби жал бусурманлъарал рукӀиналъе гӀоло жодода аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас чордейин абун амруги гьабичӀогун. Амма гъосде тӀаде бачӀун букӀун батанани кафурав чиясде жив куфруялда вугеб мехалъ, черх чури тӀад гьабулеб жо, гьеб мехалъ гъос ислам босун хадусан нехеца цӀалана гъосда тӀадаб бугин абун жинца черх чуризе. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана гъол нехеца рицарал сунатал черх чуралабазул бищун цӀакъго сунатал черх чури бугин абун рузман къоялъул черх чури, гьелдаса хадуб бищун хирияб бугин абун хварав чи, чурарав чи жив чордей. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. تنبيه: قال شيخنا: يسن قضاء غسل الجمعة كسائر الأغسال المسنونة. КантӀизарейила, Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, сунатаб бугин абун суналъулила, рузман къоялъул черх чури цоясухъа борчӀанани, гӀузруялдалъун букӀа, гьечӀогун букӀа, гъосие сунатаб бугин абун гъоб рузман къоялъул борчӀараб черх чури жинца бецӀизе сунатаб бугила. ХутӀарал нехеца рехсарал сунатал черх чураби гъосухъа бочӀанани, гъол рецӀизе сунатаб букӀунеб гӀадинан, гьединго рузман къоялъул черх чури бочӀанхъа, доб бецӀизеги сунатаб бугин абунила Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. وإنما طلب قضاؤه لأنه إذا علم أنه يقضى داوم على أدائه واجتنب تفويته. Щай гъоб сунатаб бугебин абунани, рузман къоялъ гъоб черх чури жиндихъа борчӀарав чиясе жинца гъоб бецӀизе, гъоб шаргӀалъ жиб тӀалаб гьабулебгойила доб бецӀи черх чури рузман къоялъ жиб борчӀараб, щайгурелъила гъов жиндихъа гъоб рузман къоялъ черх чури борчӀарав, гъоб бецӀизе жиндасан тӀалаб гьабулев чи, жинда лъараб мехалъ, гъосда лъараб мехалъ гъоб бецӀизе кколевлъи, бецӀизе сунатаб букӀин гъоб рузман къоялъ жиндихъа борчӀараб черх чури бецӀизе сунатаб букӀин гъосда лъараб мехалъ, гъос гъоб рузман къоялъ гъоб черх чури гьури жиндир заманалда, жиндир гӀужда тӀобитӀиялда гъов гъолда даимлъулев вукӀиналъе гӀолойила шаргӀалъ тӀалаб гьабунила досда доб рузман къоялъ жиндихъа хутӀанани гъоб черх чури гъоб бецӀейин абун тӀалаб гьабулела. Гъов даимлъулев вукӀиналъе гӀоло жинца гъоб гӀужда тӀобитӀиялда, рузман къоялъ черх чури жиндир заманалда тӀобитӀиялда гъов даимлъулев вукӀиналъе гӀоло жинда лъараб мехалъ гъоб бецӀизе суннатаб букӀин, гьединго дов рикӀкӀалъулев вукӀиналъе гӀолойила гъоб рузман къоялъ жинца черх чури борчӀизабиялдаса гъов рикӀкӀалъулев вукӀиналъе гӀологи, гъосдасан шаргӀалъ тӀалаб гьабулела гъоб рузман къоялъ черх чури жиндихъа борчӀанани гъоб бецӀизе. وبكور لغير خطيب إلى المصلى من طلوع الفجر. Гьединго рузманалде унев чиясе суннатаб бугела жив ццудун рузманалде ине, амма хатӀиб хутӀба гьабулев чи горел цогидал чагӀазе суннатаб бугела рузманалъул как балеб бакӀалде жал ццудун ине. ХутӀба гьабулев чиясул хӀукму батӀияб букӀуна нехеца гьеб хадусан цӀализе бугеб. ХутӀба гьабулев чи горев, имам горев хутӀарал рузманалде унел чагӀазе суннатаб буго жал рогьел баккаралдасан байбихьун гьединан ццудун ине гъоб рузманалъул как балеб бакӀалде. لما في الخبر الصحيح أن للجائي بعد اغتساله غسل الجنابة أي كغسلها. Щай гъодинан рогьел баккаралдасан байбихьун рузманалъул как балеб бакӀалде ццудун ине суннатаб бугебин абунанани, кьучӀаб хӀадисалда жаниб букӀиналъе гӀолойила, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго, хӀакълъунгойила, жив рузман къоялъ рузманалъул как балеб бакӀалде вачӀарав чиясе жив чордон хадув черх чури биххиялъе чордолев гӀадинанила. Черх чури бихханхъа кин жив чордолев гъодинан жив чордон хадув, жив вачӀарав чиясе щиб жо бугеб абун хадусан гьеб хӀадис Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс, цин гъоб черх чуриялъе гӀадинан чордон хадуб абураб жоялъе Зайнуддиница баян кьолеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. Ай, гъоб фаризаяб черх чури бихханхъа жив чордолев гӀадинан, гъодинан чордезги чордон хадусан жив вачӀарав чиясейила. وقيل حقيقة بأن يكون جامع، لأنه يسن ليلة الجمعة أو يومها. Цоги загӀипаб рагӀиялда рекъон абулеб буго, хӀакъикъаталда гъоб фаризаяб черх чуриялъул черх чурун хадув жив вачӀарав чи вугин абун, доб хӀадисалда жаниб бугеб черх чури бихханхъа жив чордолев гӀадинан черх чуриялда рехьун абураб жоялъе магӀна гьединан абулеб буго цо загӀипаб рагӀиялда рекъон, ай хӀакъикъаталда черх чури биххиялъе жив чордонин абун. Кинанин абунани, гъов вукӀун, жив рузманалде вачӀунев чи жинца чӀужуялда жимагӀ гьабун, рузман къоялъ щегорехи суннатаб бугин абун хъвалеб буго, рузман сордоялъ яги рузман къоялъ жинца жимагӀ гьабизе чӀужуялда. Щегорехи див рузманалде вахъунаго, жиндир лъачӀогун цоги чӀужуялда тӀаде бер ккананани, жинца жиндир бер нахъе чӀвалевлъун гъов вукӀине. Гьелъие гӀоло суннатаб бугела рузман сордоялъ яги рузман къоялъ жинца чӀужуялда жимагӀ гьабизе, гъодинан жиндир ракӀ гъолда буссун гъолда машгъуллъичӀого букӀине. Ай, чӀужугӀадан лъачӀогун йихьиялдалъун гъолъул пикруялда гъосул ракӀ букӀинчӀого букӀине. Гьелъие гӀоло суннатаб бугела рузман сордоялъ яги рузман къоялъ чӀужуялда жимагӀ гьабизе. Гъодинан жимагӀ гьабун гъов вукӀун, хӀакъикъаталда жинца черхги чурун хадусан, жив вачӀарав чиясе абун абулеб буго загӀипаб рагӀиялда рекъон. Амма кьучӀаб рагӀиялда рекъон нехер мазгьабалда абулеб буго, гъоб черх чури биххиялъул гӀадинан черх чурун хадусан, жив вачӀарав чиясе бугин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: في الساعة الأولى بدنة, тӀоцебесеб сагӀаталъ, рогьел баккаралдасан тӀоцебесеб сагӀаталъ жив вачӀарав чиясе бугин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас варани, ай, варани жинца садакъадае кьурав Чиясе гӀадинаб кири бугила тӀоцебесеб сагӀаталъ жив рузманалде вачӀарав чиясе. Гьединан цогидаб гьаб хӀадисалъул батӀияб нухалдалъун бачӀараб хӀадисалъ баян гьабулеб букӀин халабун, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда жиб хъвалеб бугеб, дол малаикзабийила гъоб рузманалъул как балеб машкӀидалда жал нуцӀил кӀалтӀа чӀун рукӀунела, жодоца тӀоцебе вачӀарав, хадусан вачӀарав гъодинан хъвалила малаикзабаз. Щив чи вугонигин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жив чордон рузман къоялъ черх чуриялъул черх чурилеб гӀадинан, цинги жив тӀоцебесеб сагӀаталъ рузманалъул как балеб бакӀалда вачӀун, гьев вугев гӀадинан вугила, жинца варани садакъаде кьурав гӀадинан. Гьединан баян гьабулеб буго цогидаб хӀадисалъ, гьелъ гъодинан вачӀарав чиясе бугила жинца варани садакъа кьураб гӀадинаб кири, тӀоцебесеб сагӀаталъ жив рузманалъул какде вачӀарав чиясе, وفي الثانية بقرة, кӀиабилеб сагӀаталъ жив рузманалде вачӀарав чиясе бугин абун абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гӀака жинца садакъаялде кьурав чиясул кири. وفي الثالثة كبشا أقرن, гьанже лъабабилеб сагӀаталъ рузманалъул какде вачӀарав чиясе бугила лъурдул чӀахӀияб куй жинца садакъаде кьурав чиясул кири. والرابعة دجاجة, ункъабилеб сагӀаталъ рузманалъул какде вачӀарав чиясе бугин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гӀанкӀу садакъадае кьурав чиясул кири. والخامسة عصفورا, щуабилеб сагӀаталъ жив рузманалде вачӀарав чиясе бугила къадако хӀинчӀ жинде абулеб, ай воробей жинде абулеб, гьеб хӀинчӀ садакъаде кьурав чиясул кири бугила. والسادسة بيضة, анлъабилеб сагӀаталъ рузманалъул какде жив вачӀарав чиясе бугила хоно жинца садакъаде кьурав чиясул кири. Добго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, доб хӀадис нехеца цӀалул букӀараб ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалдасан, гьединан жинца гъоб хоно садакъаде кьурав чиясул кири гъосие букӀунин абун хадусан, имам жив вахъараб мехалъ гъоб хутӀба абизе минбаралде тӀаде, малаикзаби жал рачӀунила гъос гьабулеб хутӀбаялъухъ гӀенеккизе. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: والمراد أن ما بين الفجر وخروج الخطيب ينقسم ستة أجزاء متساوية. Гъол нехеца рицарал гъол сагӀатаздасан мурад бугила хӀадисал жаниб бугеб. Нехеца абуна тӀоцебесеб сагӀаталъ вачӀарав чиясе варани садакъаде кьурав чиясул кири бугин абун. Гъодинан кӀиабилеб, лъабабилеб сагӀаталъ гъодинан вачӀарав чиясе гъодинал кираби рукӀунин абун нехеца цӀалана. Гьанже гъоб хӀадисалда жанир ругел сагӀатаздасан мурад бугила хӀакълъунго гъоб рогьел баккаралдасан гьоркьоб бугеб заманалда гьоркьоб бугеб жоги, гъов хутӀба абулев чи минбаралда тӀаде хутӀба абизе вахъиналда гьоркьобги гъоб заман жиб бикьулила анкьи бутӀаялде барщатги абун, илдасан мурад бугила гъол сагӀатаздасан гъодинан анкьи бутӀаялда гъоб бикьараб букӀин. Рогьел баккаралдасан имам хутӀба абулев чи минбаралда тӀаде вахинагӀан гьоркьоб букӀунеб заман гъодинан анкьи бутӀаялде жиб бикьулила. سواء أطال اليوم أم قصر, батӀалъи гьечӀила, къо халатаб букӀа яги къокъаб букӀа, батӀалъи гьечӀила, гъоб рогьел баккаралдасан байбихьун имам хутӀба абизе минбарал тӀаде вахинан гьоркьоб бугеб заман анкьго бутӀаялде бикьулел. Эхиялъ гъоб сагӀатаздасан мурад бугела гъодинан бикьулеб букӀин анкьго бутӀаялде барщатаб куцалда гъоб заман. БатӀалъи гьечӀила къо халатаб букӀа яги къокъаб букӀа, риидал заман букӀа, хасалал заман букӀа, всё равноги анкьго бутӀаялде гъоб заман бикьулела рогьел баккаралдаса имам хутӀба абулев чи минбаралде тӀаде вахинавин букӀунеб заман. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, кӀванагӀан нилъ рузманалде цудун ине Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.